Nabi Muhammad dua kita wahai sahabat tulang saudara wassalamualaikum anan ke dalam sidang yang baru datang di tapati ruangan 8 orang ada sudah pulau tak kambang sarang lampu dah sudah tak pasang mama anak pandai batikang mananang rugi asal tu janang atau manati yang cirano jo pinang tambah lagi kima kau jo rokok ko ada penanti rasa dangelo ano dua labarapo makalabasan to sakat si pinonton talabiaro raso kamananga bumi nalelo desiko lang kami kakumarisan say kamangaji ada dari kami tak pandai desiko mo ada dapat sebelum nagali aduh balai tapi kali pangulu manti jo pagawan desiko kami kakumari romi ikan mengaji sara alamu tauhid desiko lalamu sarang maci sebelum nagari aduh bamusaji tapi kali imam bila jo katib anta ko kacino majuat pinjai anta ko membau garam kalami anta ko ado untuk tasapi dalam lubang jarum pinjari sebuah lagi pasan pengarang ko jawab adalah ada banyak dipandang banyak dirasa yang mau panjang kasih penonton di malam sekarang dari jauh atau mula datang dari dake lebay pun sekarang lah baru yun kamu saji nagadang anda mendengarkan itu silawat dulang antara kami na dua pasang desi 8 jualang berbeda di malam sekarang eko silawat kami di umpamukan orang umpamu babalai kota parang panjang balai nyurami pagi jo patang bayar bendi jo kareta loyang nyampang ko ado orang na manumpang dia kapai atau kapulang nakabedi rancak na wakudogadang usia nyo na mata lari nyo ng kancang alang babega untuk numalang bendi nyo buru kata tinggal lari manikoy de pagkakit numalang mga ini itu
sekarang.
lamakan ganti ayo basuh ayam mulai elana di dalam curan nur ilallah alla ayat
ay tubo la iyo la paham Baani la iyo nyo anim Ditampi la iyo nyo tare Ala tamparon no la iyo nyo sari Amor iyo nyo tayo O indah la iyo tarbandi Indah la iyo bamisan Ay indah la iyo bajudul Ay dalil yang kuat Ay kalam lay tuanku Ay janganlah iyo lagi to Baraku la iyo nyoragu Di tubuh la iyo katinggal iyo kapai Nilai Allah la iyo jalilun Katampe la iyo baranti Katampe na iyo bapeka Manyara na iyo kandiri Manyara lalakan nuntung Kapadola ilahi Dipaci la iyo nyo are Dibuah la iyo nyo mati Dipakai la iyo nyo hidup Ditumpang la iyo nyo mati Ay wahai na iyo sodaro O karit na iyo jokando Mahal la iyo alammu Ay janganlah iyo latanggu Ay sampai la kaujung Umpamo la iyo mangaruh Sahabi la iyo nyogau Diangin la iyo batiyung Di ombak na iyo basabu Kapado la iyo nyo Allah Di sara la iyo kan Selamat na iyo no batang O pulang na iyo katampung Di kampung akhirat Ay buli lebanyaw Ay pahami si Ari Ilanisan nyo langsung Ilalay wahai sahabat Ilalay pandang ka Tuhan Ladaba awal bajangku Terlampau tinggi Jatuh tak timpo Lewat paham alemmu Lalai pandang ke Tuhan Ladenan jadi marawat Ladenan kita lama-lama Dengan benar Jo pandang marifat Bagiku mangkuk asal sadar Jo kalau kita lah memakai tarikan Ladenan dalam jo Ladenan dipandangnya ujung Ladenan dipandang alemmu Iyo alanya toza Pandang zat
sifat dipandang sifat Rasulullah dapat dipandang Rasulullah Muhammad talika sarugo salapan pangkat Indahiyo itu torikat nabi Mahali pa iyo nyo kito ay jadi lataran sa misal parahu di dalam lautan dihambui angin jadilah karam wahai saudara cara hidup pandai musikin barapo dunia dipakai akhirat iyo nyoju pemangkul adanya sampai oh jangan lalai salamu umur janganlah pasai dalil jo tando handalah hintai syariat torika indah bacarai nyatukan alamat akan dihewai jangan iyo lagi itu sampai salah de bangkalan indalan mawati wai indalan kasampai akhir kalanya ramu dan rajai antara kojo marajun bangkai wahai sahabat ditolan saudaro soal pengajian sakian dibaca sakian de mana dulu dari kami ainan baju dari siang langit de mana sarang bari iolah de manamu sebagai nan iyo ay desambuangan niyo curitonan putui jago ini de ala sapaliang surang kami mana bangla de curito sakaliyo walang la de babega sakali ay de sila de lapanyo Niola de hiburan pinonton niola de basamu iyo pinonton la pariangan niyo ay padula de umumyo ano iyo si hadiri masyarakat basamu niola de muslimin satu ay kaum muslimatnyo Diyon de kaum anaya haluran iyon ala kaum mundo Indayo kami yo sabui galay, indayo kami lay himbaw namo. iyo malade sakali isa Allah kami pukuarato Iyo ay akan lakadihibur, iyo ay akan lakasadonyo. si pinonton Iyo ay pado malawanan ko. agak yorami data Iyo ay dari Sanjo Cako. dalam rangka memenuhi undangan panitia iyo malam Onde acara la de maulud la dengan yo ikoy le namonyo. Peringat iyo de lahirnya junjungan iyo la de notito Diundang la iyo la de nyoba na duo pasang tukang la nan curito. dari desa la de Namuno iyo para tamu. lang la de babega Iyo di dalam bakarajo. Tukang iyo silawa nyolai algojo sajo Juara-juara la de dunia memang ay
adakanlah kaduanya. Itu pertandingan sepak bola ikonan ala piala Euro. Bonan iyola di film nyola samo-samo hai wali songo. Ikonan iyo hai di peting julai kelas berat o kadono. Bonan iyola di pelawa umpamo ai sule aji separto. Bodi bintang film kartun open dan itinamota kapalo. Iyo ba itu ay nanyoba na iyo ay padola malam nan ko. Ayun lari, endela lari nyo. Ay banala tambah malam o dumaan banala tambah sero. Dili la si pinonton ado batu ado bamudo. Di barila de nyoba na kasapatala nan jodoh. Dakadinan itu pengadilan antaraso kandak ladinan mudo bagi miramanan agak asero Ramalan gasedi memang agak ibo-ibo. salah seorang oh hidup sene orang jando suami nala wafat anak ditinggalkan di balimo Tiap-tiap anaknya aku kadang tete tuo mudo o kandak lanana tuo o pengajian lah itu baco ay kandala denan mudo gilo iramala denan sero. kalau dari itu wanala sikinya jadi ni ramadani atau lah iramala muarobongo jomuaro de garean kalau lah para lo jomuaro tego Iramala denyo ini diambil dari kisahnya tuh seorang perempuan memang hiduplah deman jando bali mulai barana memang tinggal di tepi rimbun. laki-laki batigo anak nanti pino setiap anak balai ni ano siginangnya anak nampak yang tuh minta kuliah deka bulando Anak nomor 2 minta kuliah ke Kairo. Anak nomor 3 minta dibalikan Honda Vario. Anak lanan ke Ampe minta dibalikan HP Oppo. anak kalian ini tandanya saya dari luarnya setiapnya menangis apa baru nanti mintanya sekolah mandemo takura bandara dari air mata Aku ditinggal ayahnya, mak ditinggal bapa. Hidup di tengah dusun, rumah berlampu lagi tak baminya. Hidup di tengah dusun, rumah berlampu indah baminya. pagi-pagi ke ladang siang turun ke sawah Malam mata merewang, rumah terkenang dari masuk dulu. malam mata merewang cuma terkenal lagi masuk dulu Pangilo anak menangis, hatiku ralang nian. Terkenang masuk dulu, rumah masuk ayah lagi aduh. Terkenang masuk dulu, rumah masuk ayah lagi aduh. kepada Tuhan tabahkan hati kami menjelang anak kedang rumah minta murah rezeki
menjelang anak gedang amat capek mandapek lagi. Ladanan mari ladikandakan ladakarekan ladanyo tito. Ladakaki dalanyo dapek lanan di bau nan bayo. Dikandakan karekan tito na desela panang bari banamu. Tolonglah sambung sasudaiku. Sambil bakanda pangeran maju pada pasir Ikonan monyo pantun surau kan jadi anak ayam turun 10 kok mati 139 kok mati 139 kalau bapisa nyawa jo tubuh tangan lipet dia te badan tangan ralipe dia badan layayam turun 9 kok mati 138 kok mati 138 tangan kadado orang lipean orang cabian kain kapal orang cabian si kain kapal kalau ngajale turun 8 kok mati 1 tinggal 7 kok mati 1 tinggal 7 tangan ralipe dia te badan orang antarkan kapilang kubur orang antarkan ke dalam kubur kalau lah jale tinggalnya 7 kok mati 1 tinggal 6 kok mati 1 tinggal 6 main-main di dalam kubur kota beramal bakalam-kalam kota beramal bakalam-kalam anak ayam turun 6 kok mati 1 tinggal 5 kok mati 1 tinggal 5 di dalam kubur bakalam-kalam mungkar dan nakir datang bertanya hai malaikat datang mampareso Iyana layayam turunlah 5 kok mati 1 tinggal 4 kok mati 1 tinggal 4 tayo natin ng baliw tayo hidup di dunia lai bersolat hidup di dunia lai ko solat kalau ladale tinggal 4 kok mati 1 tinggal 3 kok mati 1 tinggal 3 sagalo tanyo tidak terjawab mati balambi malam narako mati balang minta dalam narako kalau lah jale tinggalnya 3 kok mati 1 tinggal 2 kok mati 1 tinggal 2 tidak tahan azab neraka minta babalik kadunyananku minta babalik kadunyananku kalau ladale tinggal 2 kok mati 1 tinggal
tinggal satu, kok mati satu, tinggal satu. Yang pambabalik ke dunia dan ke kaki ampik badan babulu Bakati nanti menjadi tinaku. ayana layayang ay turun dua ko mati satu tinggal satu ko mati satu hai tinggal satu. Kalaulah gale, oh tinggal satu, kok mati dulu. Habis sadonyo kok mati ju habis sadonyo Mata diambil badan berbulu, jalan marangka ke dalam rimbo jalan marangka ke dalam rimbo kali sampai di bawah mandi. sesudah mandi dibawa pulang Sesudah mandi dibawa pulang. amal ibadah dibawa mati Dinginan kami dilamar orang, dinginan tinggal diambil orang. balah bala garam dia muda ainan sabala makan dahulu ainan sabala makan dahulu Jaga pintu sarugo, tukang silawat paling dahulu tukang silawat nan nomor satu. wai batang batuang, jo batang talang, Samo kami yang kado-donyo, samo kami yang kado-donyo. pola yo bungkua Buang dek sembayang ipamu saji Bapak yang jauh, Pak Musali, Bapak Edo. onde sirawi di bari bahulu Dengan dia ambil, paren cungkala onan diambil paren cungkala Lawi jadi perahu di manuju itu kakarang di manuju itu kakarang Pacah paralon di sawah balik, pacah di pijak di jawi buntiang. Saja menonton dunia tak balik, apa-apa lah banyak mencuci diri.